Saakashvili sa akhali shemotavazeba Moskovshi 37 maintad gadaprenis naslat 37 evrot Kievshi. Prezidenti samokhalako aviatsiashi mokmet kompaniebs gaksuebulebs ezakhis da urchevs magaliti ukrainuli yapasiani avia gadamzidavisagan aigon. Ukrainuli Wizz Airis tarifebi ukve kompitnaris aeroportchia gamogruli. Kutaisis aeroportis reklama saakashvilma Tbilisisa da Batumis aeroportebis khardze gadaqvita. Khelisuflebis akhali favoriti da gakotrebuli kartuli avia kompaniebi nakhet chvens reportashi. Sky Georgia უკვე ქართული ავიაციის წარსულია და მის აქტივებს მალე კრედიტორები გაიყოფენ. Ერთდროს წარმატებული კომპანიის პრეზიდენტი დღეს ამბობს, რომ მისი ბიზნესი სახელმწიფო ეკონომიკური პოლიტიკისა და უსამართლო პროტექციონიზმის მსხვერპლი გახდა. Mă hotedi rog copilul cu acești piari, roguri piari, gaga că este avem companie viziar, sau gaga că trebuie să cartul avem companie sus, ce e nici cartul nu e pentru pasul sau aghe pentru situație bizară, upro met reisebs gawa gafstiti, upro met pas dauți odi da, upro vikne bude orientare bolii comportze, pasze da servize. Arabul investiție bit Georgi Kodos, ahali avem companie este apus nebasut. Tunsa mișii surului ideas cerveștleba. Președinte Saakashvili cu amutxone biacus. Halkis harce. Gaksuden da gasukten dakharbebuli ai qutier shemosavals svadasva avia kompaniebi da biznesemi ak shemodis avia kompania romelits gadaiqvans tavidan gzaurebs 22 euro tbilisidan kievshi da kievidan magalitad londonshi კიდე დაამატო 15-20 ევრო. მიხეილ სააკაშვილის ზურგს გამდგარი საპრეზენტაციო ბანერი მოწმობს, რომ კიევში Wizz Airის რეისის ფასი ნაცვლად 22-37 ევრო დანიწყება. შესაბამისად უცნობია ქუთაისიდან ევროპულ ქვეყნებში ფრენის პრეის კურანტის ზედაზღვარიც. Wizz Airის ოფიციალურ ვებგვერდზე უკითხულობთ, რომ ქალაქებში ფრენის მხოლოდ საწყისი ფასია განსაცვლული და ის 31-დან 60 ევრომდე მერყეობს. ავიატორების განმარტებით პრეზიდენტის გათვლები არარეალურია. Пожалуйста, проверьте цены всех. На хит творцы мы сами асети пасы шейдрема и кос маграм из холод. Это еще раз говорю, продадут 5-7-12 мест, которых вы не купите. Сакатулышевые билеты пасы сошел, да, стоимость билета должна отражать реальные расходы. Я вам даже еще более простой пример приведу. Тбилиси президентис Мукаранаревы Тори гаугебари агмошта им компания бистусат, რომლებიც ფრენებს დაბალი ტარიფით ახორციელებენ. Avia companiei prioritate e ușualot, rom reisis gire puleba, radicma unda iho samu gre puli, ormoci evros gire puleba, maram gonieru amica șualeba mistes. Ekonomistebs miaçniat, rom Mihail Saakashvilis tkromis adresati kompaniebtan ertat Tbilisisa da Batumis aeroportebis turkuri operatori Tav Georgiats iqo. Sandor Tualtrelidze prikrobs, rom khelisupleba tavisive gadaçqvetilebis mdzevali gaxda. Ar fi lebat investors, mice sa șoaleba, pilvele, luați-le zgama, luați-le zgama, iros, sa investiții o puli, da, șemdec, am cuetra da, ce vino, cu ei tarifebi. Kutai Sidan vizeiaris pilvele reisi, 27 septembrie, stu sa da, gekmili. Arceone bande, ramdeni met gitadre, acum s-au lit europoli companii, stu sprinauit, opitnaris aeroportidan sa zeimut aprindeba.